Nigeria still dey talk. For German asylum seekers, only cash card instead of cash. Germany and new law na 5 and 6. So they are already concluding on something to shock our asylum seekers. Hey. So people wey go office before collect money can soon face changes. Make I tell una wetin happen. Make una dey listen and listen carefully. Hamburg, Hanover and Bayern are planning alternatives for allocation of pocket money to asylum seekers. The reason, according to them, is the high administrative burden for cash payments. And now they want to test payment cards in some pilot projects. That means they have small group of people who are going to test it first. If it works out for them well, they will approve the law and the cash payment will be on cash cards. Cash cards means you can buy things inside shops, what you need for your life, for your living, like you buy foodstuffs, you buy clothes. But the money on this cash card will not be transferable. You cannot go into minus with the cash card, and also they can be blocking gambling providers. That means with cash card, no cash again, no gambling again, no soccer bet, no casino, nothing, nothing like that. So in some places of Germany, they have been already testing something like cash cards already. And in Hamburg, Hanover and Bayern, they are still about to test it. The Bayern Ministry of Tax Interior have confirmed, he stated that the introduction of a so-called payment card for asylum seekers is in the preparatory stage. So they are already preparing for it. You see? And the spokesman for the Hamburg tax authority referred to the high administrative burden of paying out cash. In addition, he stated that the people that are receiving that pocket money from the German government, they always have to appear in person in the payment offices. And they want to simplify it with that credit-based cash card. So the credit on the card can be used for personal needs like foodstuffs, clothes, shampoo or whatever, but the money is not transferable, and gambling providers can be also blocked. Means you cannot gamble again with it. E don set o. So my people, na hear wetin dey talk now. She dey explain everything wey be say e dey happen since then. Asylum seekers, especially we Nigeria, we talk too much. We talk too much. Now, the money wey be say dem dey give asylum seekers, which is Aduro people for Germany. So Germany now, dem don transfer am to card wey be say dem be dey transfer the money put for their account, make dem take buy food, chop, do all those things. Because of too much talk on social media now, Germany people want to be putting the money inside the card. The card wey be say you fit take go supermarket, take go buy food. You no go fit withdraw the money. You go must use the money finish for the card, take buy shoes for yourself, clothes for yourself, go buy food stuff, do all those things. So they don already conclude am. So German law, dem wan change am for asylum seeker. No be for the people wey be say e get document. No be for the people wey dey work. You understand? So na for the Aduro people wey dey stay for Germany, na dem want do this thing. Because of all these people, dem dey get this support from Germany. Dem go dey talk online, dey talk, dey talk, dey talk, dey talk. So because of that one now, dem feel say dem no dey use the money take dey chop. Some of them say dem dey use am build house for Africa. Some of them go say dem dey use am take dey give their boyfriend or their baby papa. Nothing wey dem no dey talk for this media. You see? So now German don bring law say na cash card na dem wan dey give them now. Dem no go dey give them money again, so that make dem for dey use the money take dey buy things wey dem truly need dey take, because that money dem dey give people wey get children, make dem take give their children food, make dem take take care of their self, make dem take buy clothes. You understand? Normally, as dem dey give them, no be say dem no dey use am take dey chop, dey do, but dem still dey save for inside that money. So even if dem dey save for inside that money, no be wetin dem suppose to come dey talk for live video, dey talk online. But because of that one now, see wetin come happen. So my lovely people, make una help me share this video. Make our people wey dey sabi talk, talk, talk online, especially Nigerians. This thing, dem don first do am for France because of say dem go dey report their self, say dem dey use the money dey build house, dem no dey use am chop, dem no dey use am take care of the children wey dem dey give them the money for, make dem dey use am.